I Awangbe Riame zai namai gu marasam ge haimena ze kelum de lei. Bullybai apps teleupatpeu kum kai kau ziemmena Neeraj Bishnoi je college gene suspend tew ni de lei. Vellore Institute of Technology Bhopal kacheube college gene Neeraj Bishnoi kacheupeu Bullybai apps ge tâtewpeu ze suspend tew ni de lei. Bullybai apps kacheube ze heleume, Muslimme heleume je tew nsia rabe zai penui ji tew nsia rabe platform pe gu application lei ze sa lei. Hezie mengeu kum changna ze ngkai kena mai ge China ge hedui lung gene tatbe Bogda Tunnel Highway gu tielangbe kedeirei ge latpat kai de lei. Zai pe gu length petie ze 10.79 kilometer lei zai pedit ze 6.65 miles lei. Peting ketieme ne teleu ze bambe China ge tunnel tielangbe kedeirei ge highway gu kum medai chang gene nai kum changna ze ngkai kena mai hezie mengeu mai gene lat kai de lei ze sa lei. Government official Jiangsu ne sa ze chipau ze Bogda Tunnel teleu gaibe pemi riak ze 9.9 billions lei zai US dollar ne convert tew gai da zai ne 1.56 billion dollar lei ze sa lei. Zai chipaube kaha teleu chube ting ze 9 January 2018 zai henai kum changna ze ngkai kena zai tarik hezie mengeu mai ge chipaube Bogda lung ge gari kedi dibe tat ra hangge, zai gari kecheibe travel tew rabe hanggene light kedi dibe kebabe kai de lei ze sa lei. Indian Idol gu judge kedibepeu Vishal Dadlani cheupeu ze Omicron makbe COVID-19, 2019 gene patbe dage COVID-19 cheube ze positive test tewpat de lei ze sa lei. Zai Vishal ze singer zai heleu composer lei. Zai Vishal Dadlani ne sa ze petai ge tâtewme ramme, zai pechu kahedaume ramme je penui je du COVID-19 test tew pi ra hangge rang gai, zai home quarantine bam ze self isolation tew ra hangge rang gai de lei, zai pechu hedau neime zu henai kakahedaume ra hangge pa ne rang gai lei. Zai nzenai hezie sena kum changna ze ngkai kena mai ge Maharashtra ge haî chum ze himreu teset doctorme hereuki ge kangguame je COVID-19 test positive tewpat de lei ze sa lei. Zai Maharashtra ge COVID-19 case kechibe pat kedaibe chang himreu seruk ze haî na ze riakseruk mengeu lei. Zai Omicron kacheube herarit henai kum gene patbe US gene pat railangbe herarit riaksena sekuime je infection positive test tewpat de lei. Zinai Uttar Pradesh ge kum sekui kau heleume point ze kum kereu kau rahang poine benai kum kereu medai kau rahang poine ne kedui bei de lei. Heleume poine peki tai ge nta bambe gene kum kereu kau rahang poine benai kum kereu medai kau rahang poine ne pechu ze tui lu ze rape tew bei de lei ze sa lei. Assam ge Omicron herarit USA gene pat railangbe herarit hangsekuime je positive test tewpatbe ziegene Assam ge tarik teset mai, hezie teset mai ge kunta kereu, tingmuî kunta kereu gene chu ze tingchu kunta seruk riâ night curfew mi de ngguak mera zai mall zai cinema zai kecham chambe hotel ramme le mera hangge nnam gai de lei. Zai chi leme je â chang ngkai mengeu fine lu gu lei ze sa lei. Namai gu nâlangbe tew ze marasam Indiame gu COVID-19 gu update. India ge hezie sena kum changna ze ngkai kena mai ge 24 hours lung gene case kechibe patbe lak ke ze chang kereu sena ze haî kat pat de lei. Zai chuna India ge total active bambe lak chum ze riaksena ke ze haî chum ze riakseruk kechum. Zai i dai dime chang himreu ze haî tese ze himreu seruk. Zai 24 hours lung gene zienname COVID-19 gene chai ze nsendime haî chum ze kena. Zai USA gene railangbe tew ze herarit kechibe Omicron patbe India ge namai case pelane tui patbe haî chum ze himreu sena. Zai pelane chuna active bambe chang ke ze haî tese ze set. Zai i dai dime haî medai ze medai lei. Zai pelane tew ze namai India lung ge vaccine kapme ziemmename first dose lume lak rengeu mengeu ze chang hedai sena ze haî na ze riak teset medai. Zai pelane India ge vaccine lu lume 1,047 crore 98 lakhs 60,593. Aime India ge chuna adultsme pelane vaccine lume de lei. Namai gu marasam zai mansa aigene sau gai ra de lei, misui de lei ningnui ne pie gai beibe ziegene, kanggia ze share, like zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum.